Sob manu ke aji bi welcome kuri ase moi la YouTube channel te. Bishi din hoise video hali bole para nai. Jungle khan te bi jai thakise, pan chingi bole, aro enaka gari bi loi kena berai thakise, to jungle la bi hodai hali bole mon nai, aro gari loi kena bera la bi hodai to hali bole mon nai. Etu para ini olop 2 weeks nishina video bi nabonai kena ini bohi thakise. Bohi thakise mane berai thakise, hoile bi video to bona nai. To aji to ini bishi din hoise etu para video ekta banabo karna ini to aji moi etia Dimapur jai ase, bosti para. Ekla ase. Aro etia Saring bosti to par kori na Morani phale jai ase. To last time bi moi dikhai dise rasta khan keneka ase. To aji to etu khan to nadikhabo, hoile bi ini Longcham laga Sumo etia Dimapur para aha par kurina jaise. To weather bi bishi bhal ase, olop gloomy ase. Aro moi huna hisab te to Dimapur te to gorom to shuru hoi jaise. Aro manu to ekdom enjoy kuri ase enaka hunise. To sabo moi bi aji rati jai na enjoy kuri sabo gorom te. Kali to wapas ghurai jabo moi. To apni khan sai thakibi aro ini kotha to bishi kobole mon jai hoile bi apni khan alsi lagi jabo etu para bishi nokobo hoile bi ini aji tak kun kun para moi laga video khan sai kena moi ke modot kuri ase, sob manu ke bishi khushi pa la janai di ase. To luckily luck bhal hoise koile to etu saal to moi bi ini YouTube laga poisa to withdraw kuribole paribo nishina ase. Apni khan aro continue kuribi moi ke modot kuribole. Etia Nakanijan laga etu tea garden ase, Nakanijan. Last time bi ami dikhai dise to. To sai thakibi apni khan. Dimapur laga winger ekta ase. To ami khan Assam te bera time te to hodai seat belt etu naphoribo lage. Assam te ghusa logot seat belt to lagai lobo lage. Hodai lagabo lage, hoile bi ami khan Naga manu khan to adat hua nai, lagabole mon nai bishi manu khan. Hoile bi poisa khorcha kuribole mon nathakile yate to lagai safe ase. Etu ase junction to, main junction ase. Bazar ase etu bi. Yate para aro sita jabo Morani. 20 minutes nishina lobo Morani punchibole aro. Aha, gorom to shuru hoi ase aste aste para. Police checking ase, sabo check koribo na nai na. Aha. Moi la gari toh check kura nai. Thik moi la age te Assam gari ekta rokhai dise tahan. Oh, etu check kura time te moi ke eni jabole dise. Etu moi idea ekta hobo. Etu police gate ami khan par kura time te ekdam apni kiba ekta gari laga documents khan, hoile bi gari te kiba ekta saman bia ekta bukhi kena ase, aro olop apni doubt te ase, eneka ekta thakise hoile ekdam comfortable apni thakibo lage, taikhan laga puncha time te. Aro taikhan sob gari toh narukhai de, kunba gari rukhai de, taikhan pra suspect kura gari khan. Toh ekdam comfortable pra apni gari toh cholabi. Aro taikhan ke ekdam sita sabi apni. Taikhan ke enaka kurina nasabo lage. Kile hoile ami khan enaka taikhan ke saise hoile, taikhan pra etu dhuri loi moikhan ke, etu manu toh olop thik nohoi kurina. Etu pra apni ekdam confident hobo lage aro ekdam rasta toh thik pra sai kena enaka kurina jabo lage. Aro taikhan pra by chance enaka rukhai jaise hoile bi apni pra etu nadikhibo toh, toh ene apni toh tate olabole paribo. Hoile apni khan pra enaka sai kena saise hoile taikhan rukhai dibole ase, aro etu toh rukhibo lage. Hoile apni khan ene sita sai kena ja time te taikhan pra rukhibi koisile, ami khan nadikhibo toh etu toh, toh etu time te ene aram pra olabole pare. Toh etu trick toh moi toh cholai thake. Ketiaba toh kam nokore, hoile bi bishi wala kam kore. Toh apni khan bi try kuri sabi. Etia Morani punchise, toh etu ase moi laga right side te Mariani College. Aro sida jaise koile thik etu police station khan log pabo. Aro tinali ekta pabo, tate right phale jaile Jorhat te jabo, aro sida jaise koile toh etu Golaghat laga rasta, Dimapur. Titabar, Golaghat, enaka Silonijan, Dimapur, enaka hobo. Toh traffic jam nishina ase, sabo. Election duty karne berai ase. Yate phale jaise koile Jorhat. Etia ami sida jai ase. Aro last time moi toh suka mas laga dukan dikha toh thik yate ase, suka mas laga dukan toh. Aro yate aha time te, Morani te aha time te, ene apni khan pollution aro insurance etu khan bonabole mon jaile, etu line te ase. Thik right side te yate ase. Etia moi bera thaka jaga etu yate ase. To pollution toh 110 nishina para bonai. Aro insurance toh apni laga upor te ase, first party hoile, first party toh dam ase, third party toh eni 2000 nishina hoi jai. Etu Eeco gari khan toh, Eeco van etu khan. Aro pollution toh takhan 1 saal karne de. Hoile apni pollution fail hoi kena jaise hoile toh, etu laga penalty lobo takhan. Around 700 na 800 eneka penalty lobo. To pollution toh expire noha time te jai kena renew kurise koile, etu bhal ase. Ami khan Dimapur te toh bishi wala 6 months e dia ase pollution toh. Hoile yate toh Gari toh test kuribo, etu piche te ek saal karne te. To aram ase. Aru thik moi laga left side te Mariani College, etu bi age te bi college thakishe, aru etu bi college ase. To student khan etia chuti hoi ase. Golaghat bypass pra jai ase etia. Bishi gorom ase. Thanda olop khai lobo. Ki ase etu? Slice. Mango laga ase. Toll gate aru bi complete hua nai. Acha, etu rasta te ami khan laga viewers khan ke kiba ekta kobole mon jai ase. Bokajan, Golaghat par kuri kena Silonijan laga rasta ase etu. To etu rasta te speed limit toh khali 60 kilometer per hour ase. Aru yate ki hoi ase hoile, bishi time te police khan yate checking thake tahan. Etu eneka jaga te, highway te kinar kinar te taikhan parking kurina thake. Aru taikhan la gari te toh, gari laga speed kiman te jai, etu meter toh taikhan thake. To ami khan ketiaba over speed te jai thakibo. To ene by chance taikhan bohi kena thakishe koile toh, taikhan para etu meter para ami khan kiman speed te jai ase, etu jani jabo. Etu piche te taikhan para gari toh narukhabo, hoile bi ami khan ke khitabo. Etu piche te gari number etu khan kiba sob kiba kuri kena khali ami khan ke taikhan para etu challan dibo. To fine toh moi huna hisab te toh 2000 ase over speeding la toh yate. To apni khan bi hoshiar kuribi, 60 kilometer per hour etu laga opor te. Hoi, etu rasta toh bishi bhal ase. Ami khan speed te bishi cholabole mon jai. Hoile bi hoshiar kuri kena cholabi. Police khan apni khan chola time te kinar kinar te ase na nai, etu sabi. Aro ene by chance apni para police gari, bishi wala Bolero thake. To etu dekhishe koile toh olop apni khan speed toh kom kuri dibi. Tia hoile apni khan bi bachibo. To etu rasta laga etu he koi dibole mon jai ase apni khan ke.